Witam Was pięknie. Roztomili, wyrządzę Wam o coś i o czasie. O tym, jak ludzie chcieli wiedzieć, jaki będzie czas jutro, pojutru. No, po polsku to jest prognoza pogody. Jak macie, to moi stani radzi, to mi dajcie palec do wyrchu, subskrybujcie mój kanał i komentujcie też. Jak macie coś fajnego do napisania, coś ciekawego. Ludzie na dziedzinie dyski chcieli wiedzieć, jaki będzie czas. Jutro, aba i pojutru, bo przeca od tego zależało, co się będzie wszystko robić kole chałupy, a na gruncie. Jak miało być pięknie, to ba i gazda wiedział, że se musi narychtować ziemnioki, które chciał sadzić, lebbo mazać maszynę, dosiocio obilo, a jeszcze inszy był rod, bo wiedział, że będzie zwożą siano z miedzy. A gaździnka rychtowała flancki, które chciała jutro wrazić do ziemię, nasiona marekwie a pietruzieli, które sioła na zogródce, lewo była rada jak fazol, bo se mogła prani powieszać na sznurze, a chnedi to prani uschło. Ludzie wiedzieli, jako będzie, bo się dziwali na przyrodę, na niebo, na strumy, a podle tego szpekulirowali, jeśli będzie słonko, albo będzie szpatnie. Potem nie skorzy, już w każdej chałupie był telewizor, taki pieruński pudło, przed którymi ludzie zaczęli siedzieć, a dziwali się na niego jak na szumny obrozek. Tam ta koszykowna paniczka, lebo panoczek, dycki wieczór, wyrządzali, jaki będzie czas jutro, pojutru, a i za tydzień. Tuż gaździnki a gazdowie temu wierzyli, bo dycki było tak, jako prawili w tym pudle ze szkłem. Ludzie się przestali dziwać na strumy, na ptoki, a na chmury, ale wierzyli temu, co prawili w telewizorze. Tuż dobre, ale był na dziedzinie jeden chłop, ruda kula, który moc temu wszystkiemu nie wierzył, a prawił, że ich te szumne, wyoblekane paniczki, a panoczkowie kiejści festy wyrychtują. Ruda to był chłop słuszny, który swoi wiedział, a dycki wierzył iny temu, co widział tukej, a terazy. Ale czas szpekulirował podle tego, co widział dookoła siebie. A że był chytry, to kupa ludzi ku niemu chodzowało, a się go pytało, co mają robić. Ale odkiel na dziedzinie se wszyscy pokupili pudła, to już żaden nie chciał Rudy posłuchać. Ale roz się stało, że paniczka w telewizorze rzekła, że będzie pięknie, a na drugi dzień przyszła tako ulicha, że się woda loła po miedzach ciurkiem, a ludzie byli narychtowani, że będą zwożać siano. Fest się wszyscy nasrali na tą paniczkę. Kierokańcik na wielkucnym mieście siedzi, a psin co wie. Na ozajst se musi o czasie jeszcze kapkę poczytać. No ale ten panoczek w ancugu, on nie szykowny, a szwarny. On wie, jaki będzie czas. Gorbaby się na niego dziwały, jako na obrozek, a mu wierzyły, bo przeca on by ich nie scyganił. Ale roz się stało, że ich wyrychtował, bo rzekł, że nie będzie padać, że jeny chmury będą wisieć na niebie, tuż wszyscy szli kopać ziemnioki. Z początku było ganz fajnie, ale jak gazda przejechał kopaczką trzeci wołek, to zaczęło padać. Kto z was zbierał ziemnioki w deszczu, ten wie, jako to jest radość. Wszystko oblepione, zamazane budki, oblyczki, całe od ziemi od bagna, na nic stoję, to nie ma robota. Lepszy było siedzieć doma, albo se legnąć. Panoczka już w telewizorze żaden nie posłuchał, ale nasrane baby a chłopi zaszli ku Rudkowi, bo się go chcieli spytać, jaki jutro będzie czas, bo przeca trzeba ziemnioki wykopać. Ruda wylos z chałupy, siodce na ławce, obsił pleca o mur, a eny rynką pokazał na kraj lasa. Ludzie tam poszli, dziwają się, a naszli tam wielkucny kamień, na którym ktoś ich napisał. Jak chcesz wiedzieć, jaki teraz je czas, to się na mnie podziwej. Jakżech je wilgły, to padze. Jakżech je zimny, to je mróz. Jakżech je suchy, to nie padze. Jakżech je biały, to padze śnieg. Jak dową cień, to świeci słonko, a jak mnie nie widać, to je fez mgła. Baby a chłopi, jak to poczytali, to się podziwali na rudę, na strumy, na niebo, na ptoki i na przyrodę. W ten czas na ozaj spokopili jedną wiec, że jaki będzie czas jutro, to zależy,
isto iny od pombuczka. Bo rok człowiek se może życ, jaki je iny czas, tukej a terazy.